Oğlum hani çıkmamışlardı? Burada kapı varmış. Etrafı arayın. Ulan yine kaçırdık be! Bu ne? Harita. Topla. Tren yolu güzergahı bu. Hususi olarak işaretli bir yer var mı? Yok. O zaman Sirkeci'den Edirne'ye kadar iz süreceğiz. Etrafta kimse yok. Sen git saraya haber et. Patlamanın tren yolunda olacağına dair malumat ver. Emredersiniz. Yürü koş. Biz de atlarla tren yoluna gidelim. İlla bir yerde buluruz. İnşallah bomba infilak etmeden önce buluruz. İnşallah, inşallah. Şu Samir Efendi'nin yazısı varmış. Hangi gazete? Şurada, muhbir. Bir muhbir gazetesi versene. Ne sattık be? Akşam nüshası da çıktı abi, onu da vereyim mi? Ver. Yazıyor! Cayır cayır satıyor! Yazıyor! Yazıyor! Samir Efendi'nin akan kanı için akşam ezanından evvel Nuru Osmaniye Camii'nin avlusunda toplanıyoruz. Bunu sen mi ayarladın? Yok. Tabiatıyla gençlerden birileri ayarlamıştır. Kendi teşkilatlanmaları. Âlâ. Nasıl çıktın saraydan? Hünkârımızın izniyle. Herzl'la buluşmaya gidiyorum. Sana kötü bir haberim var. Hayırdır? Bıçakladığın kız vardı ya, yaşıyor. Nasıl? Nasıl yok? Vidar annemi bir hastaneye götürmüş. Kızı göstermiş. Yani ben bu cenderenin içinden çıkmak için bin bir türlü meşakkatle uğraşıyorum. Karşıma bir de hortlaklar çıkıyor. Bak Sebahattin. Bugüne kadar bütün işlediklerim delir sayılmaz. Ama bu şişko kız bir konuşursa mahkumiyetim olur. Merak etme. Validem de meselenin farkında. Benden kızın yerini öğrenmek için Abdülkadir'i konuşturmamı istedi. Kızı kaçıracak. Demek mahkum olmamam için Seniham kızı kaçırmaya karar verdi. Sebahattin, işte şimdi tam bir aile olduk. Pek öyle değil. Vidar annemi tehdit etmiş. Vidar'ın tehditlerinden kurtulmak için çabalıyor. Olsun. Benim için olmasa da olsun. Sen gene de annenin kızı kaçırmasına yardımcı ol. Hadi vazife başına. Kızı kaçırdık diyelim. Sonra ne olacak? Sebahattin, o kız yaşadığı sürece babanın kellesi cellatın ellerinde demektir. Şimdi anlat. Bu kadar korkmayınız Bay Herzl. Sultan sizi takip ettirdiyse burada fare gibi kapana kısıldık demektir paşam. Endişelenmenize gerek yok. Sultan Abdülhamit aslan avlayacağı zaman kuyruğundan tutmaz. Bütün gücüyle boğazına yapışır. Şimdi ne yapıyoruz? Süratle bir karar alıp süratle harekete geçmemiz icap eder. Borsa işi tamam. Yakında sultanın parası elimize geçecek. Âlâ. Yalnız
ani bir manipülasyon olması gerekir. Evet, o işi bana bırakın. Rumeli şirketinin makinelerini taşıyan treni Hiram infilak ettirecek. Hala. Bomba infilak edince de demiryolu hisseleri pula dönecek. Sonra da sizin oyununuzla şah çekeceğiz. Hiram bana bahsetti. Gazeteci Samir'i Abdülhamit namına siz vurdurmuşsunuz. Talebe ayaklanması için. Ama inanınız, neticeyi görünce kurduğum tertibi siz de çok takdir edeceksiniz. Al. Lütfen içerideki Hürriyet gazisine de geçmiş olsun dileklerimi iletiniz. İletirim. Ama bir gaziyle hürriyet gelmez. Şehitlere ihtiyaç var. Elbette Bay Herzl, elbette. Talebeler sokaklara çıktığında ve yumruklar havaya kalktığında ve kan kızdığında, o vakit geldiğinde Bay Herzl, inanınız bana akan kanı Çin Seddi bile durduramayacak. Her yerde duyuyorum, görüyorum. Buradaki gazeteler çok renkli. Harfleri çok büyük. Gençlerin dilinde öfke. Bu mükemmel. Bu mükemmel. Sultan susarsa devlet çeker densizler. Moriki. Çekil şuradan. Ezilme. Neredesin sen? Annem bırakmadı. Tansiyonu yükselmiş. Biraz soluklanıp gideyim. Sen neden çağırtmıştın? Samir vardı ya. Ahsen'in üstünden fotoğraf çıktı. İkisinin manzaranın önünde bir fotoğrafı. Samir'i ona getireceğimi vaat ettim. Lakin korkuyorum. Samir'i getiremezsin de. Neden korkuyorsun? Kocası çıkmasından. Samir evli değil. Kız onun kardeşi. Zaten Samir de vuruldu. Kardeşim bu çok güzel bir haber. Samir'in vurulması mı? Yok hayır. Kızın kardeşi çıkması. Bana çok güzel bir haber verdin kardeşim. Sen de bana güzel bir haber versen kardeşim. Şu kilerde bıçaklanan kız. Ölmemiş. Bidar Sultan ilgileniyormuş. Validem de endişe ediyor. Hastane nasıl? Tam teşekküllü mü? Zavallıyı kurtarmaya yetecek mi? Merak etme sen. Kızı Nişantaşı'ndaki hastaneye yatırdık. Durumu da gayet iyi. İşte bu daha güzel bir haber. Hemen gidip valideme haber vereyim de daha fazla endişelenmesin. Sağ ol kardeşim. Söyledin mi yerini? Koşarak çıktı. Görmedin mi? Bakalım baban hastalanınca Murat Efendi'yi tahta çıkmak için ikna etmeye çabalayan muhterem halan kız için gelecek mi?
Huzur istiyoruz padişahım. Adın ne evladım? Haluk. Talebe misin? Tıbbiye şahanede okuyorum. Okuduğun mektebi kim açtı evladım? Peki sen? Mühendishane-i Hümayun'da tahsil görüyorum padişahım. Memleketin mekanik kabiliyeti gelişsin diye o mektebi kim açtı evladım? Bizim saltanatımızda payitahtta kaç gazete vardı? Şimdi kaç gazete var? İstanbul'dan Berlin'e trenle kaç günde gidilirdi? Şimdi 3 günde gidilir. Hürriyet istersiniz. Hür değil misiniz? Bizim saltanatımızda isteyen camisine gider, isteyen için en büyük kiliseler hür, Türk'ü, Kürd'ü, Boşnağı, Arnavut'u, Rum'u, Ermenisi, Çerkez'i hangi milletin huzuruna dokunulmuş devletimizde? Size hürriyet fısıldayanlar ne ister peki? Bu milletler yıkılsın, isyan etsin, ayaklansın isterler. 600 yıllık devletimizi yıkmak isterler. Mekteplerinizde bu milletin refahı için çalışmak yerine sizi sokaklara dökmek isterler. Benim saltanatımda kimin canına dokunulmuş ki bir muharririn canına kastedeyim? Peki, Garb'ın uşakları bizim canımıza kastettiği zaman neden sokaklara dökülmediniz? Sizler benim göz bebeğimsiniz. Mekteplerinizde bu milletin ferahı için, refah için, yükselmesi için canla başla çalışacaksınız. Lakin unutmayın, şu 4 esasdan biri yıkılırsa devlet yıkılır. Dini İslam, hanedanı saltanatı seniye, hükümeti Türkiye, payitahtı İstanbul. Padişahım çok yaşa! İnmeyecek bayrağımızın altında, dinmeyecek ezanımız bizi çağırıyor. Haydi fela! Eşhedü en la ilahe illallah. Bir malumat edindiniz mi? Evet. Bu havadis beni mesut etti. Seni de edecek. Söyleyin hadi. O fotoğraftaki kardeşinizmiş. Adı Samir. Samir. Ne oluyor? İyi misiniz? Ne oluyor? Bir ses hatırladım. Bir adam. Bir adam vardı. Çaresizdi. Hatırlıyorum. Bir adamın Samir Melike diye bağırdığını hatırlıyorum. Başka? Başka bir şey yok. Sadece bir ses. Melike. Melike. Kim? Az daha dayanın sultanım. Birazdan bir istasyonda duracaklar. Köylülerden çoğu çiçeği aldıracağım. Biraz sancılarınızı azaltır. Bebeğim, bebeğime bir şey olmasın Pakize. Hünkârımın evladına bir şey olmasın lütfen. Dua edelim sultanım. Dua edelim de olmasın. Ah.
Hünkârım, beni Celal Yüzbaşım gönderdi. Vaziyet nedir? Biz gittiğimizde adamlar firar etmişti hünkârım. Bir iz bulundu mu? Harita parçaları bulduk hünkârım. Nereye işaret ediyor? Rumeli tren yolu hattını işaret ediyor. Rasim Paşa. Fatma Pesent Hanım da o trenle geliyor. Destur! Sokaklarda durumlar nasıldı? Talebeler henüz sokağa inmemişler sultanım. Ama ben çok korkuyorum. Korkmayınız. Talebelerle ikindi namazındaydık. İsminiz geçti sohbet sırasında. Bazı talebeler sizi tanırmış. Doğrudur. Darülfünun'da birkaç ders vermiştim. Oradan talebemdirler herhalde. Öyledir. Öyledir. Bu bombayla alakalı malumat edinebildiniz mi? Kulağıma bir şeyler geldi ama emin olamıyorum. Yarın bu işi bir kez daha tetkik ettireceğim sultanım. Lakin mühim bir jurnal olduğunu düşünmüyorum. Efendi! Bırak ona biz karar verelim. Mahmut Efendi. Bana öyle bir şey söyle ki üzerindeki şüphe bulutları dağılsın. Biz de sana paşa diyelim. Sultanım. Ben bombayı infilak ettirecekleri yeri tahmin edebiliyorum. Anlat. Tahminimce Rumeli Demiryolu güzergahı üzerinde bir yere bombayı koyacaklar. Ama tam olarak neresi ben de bilemiyorum. Neden orası? Bu Hiram alçağı yardım paralarını Demiryolu şirketinin hisselerine yatırdığımı öğrenmiş. Bunlar borsada istikrarsızlık yaratmak, biraz da para kazanmak maksatlı yeni makineleri getiren treni payitaht yakınlarında infilak ettirecekler. Fatma Pesent Hanım da bu trende. Mahmut Paşa. Hadi oğlum hadi! O bomba infilak ederse rüzgar terse eser bilmiş ol. Rüzgar tek sana mı esiyor? O Hiram'ı limanı elimizden kaçırmayacaktır. Artık kaçamaz o şerefsiz. Söyledi mi? Söyledi. Nişantaşı'ndaki hastanedeymiş. Nasıl kaçıracaksın validem? Hı? Kız hasta. Kahya yardım edecek. Hekim de geliyor. Kızın tedavisine burada devam edeceğiz. Hadi. Ne? Ben de mi geliyorum? Sen de geliyorsun evladım. Hadi dedim. Hadi. Güneşten önce bu bomba aydınlatacak İstanbul'a. Işığı her yerden görünecek. Karasoy'u neden getirdin buraya? Unutamamış seni, çok duygulandım. Menfaatin yoksa sen babanın hayrına bile iş yapmazsın Herzl. Babamın hayrına iş yaptım zaten. Nasıl? Babam ölmedi Sara. Yaşıyor. Ama onu saklamak zorundayım. Çünkü Yahudi davasına zarar vermeye çalışıyor. Karaso bildiği her şeyi anneme anlatmakla tehdit etti beni. Sen tehdide pabuç bırakacak adam değilsin Herzl. Biliyorsun Karaso çok eski arkadaşımdır. Severim. Akıllı, işe yarar adamdır. Onu benimle buluşturarak kendine minnettar etmeyi, yeri geldiğinde de ondan istifade etmeyi düşündün.
Siz birbirinizi çok seviyordunuz. Belki bir gün yeniden. İmkansız. Neden? Güce ve iktidara sahip olmanın bedelleri vardır. Şeref, namus ve ahlak. Onları tek tek feda etmek gerekir. Ben de ettim. Gülfem, bana gelen mektup falan bir şey var mı? Haber mi bekliyorsunuz sultanım? Yo. Şu rüzgar alsa götürse hicranımı. Kemalettin Paşa'ya emrinizi ilettim hünkâr. Diğer paşalar da çağrıldı. Huzurunuzda olacaklar. Kutuyu açıp nişan alınız Tahsin Paşa. Mahmut Paşa'yı da çağırınız. Emredersiniz hünkâr. Hasta olacaksınız. Hastayım zaten. Bu rüzgar yüreğimdeki ateşi söndürmek için mi eser? Yoksa harlamak için mi? Hadi içeri girelim, üşüyeceksiniz. Yüreğimdeki ateşi söndürmeden olmaz. Ne ateşi Naime Sultan? Aşk ateşi. Aşk. O ateşi bu rüzgar söndürmez sultanım. Hadi lütfen artık içeri girelim. Ben ona mektup yazdım. Bir cevap dahi vermedi. Halbuki ben ona duygularımı tutamayıp mektup yazdım. Ne rezilce ama. Sırrımı ifşa ettim ben ona. Kime? Ona. Kemalettin'e. Hadi.
Hadi gelin. Tahsin Paşa. Bu nişanı benden sultanımız aldı. Sultanımız geri versin. İsterseniz talihinizi fazla zorlamayın Mahmut Paşa. Tahsin Paşam. Sultanımız öğrencilerin nümayişine ne suretle mani olabildi? Aynı gazeteye akşam nüshası çıkarttırarak. İnanın nasıl yapacağını bilmiyordum. Lakin yaptı işte. İnce siyaset, hakiki feraset ona mahsus. Düşmanları da bunu bir anlasa ya. Elbette. Hadi kızım hadi. Ya! Yürü oğlum. İnşallah tuzaklar ayaklarına dolanır. İnşallah Ömer'im. İnşallah. Ya! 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 Beni burada bekleyin. İçeriği bir tetkik edeceğim. Eğer kimse yoksa kızı alacağız. Anlaşıldı mı? Pekala. Sultanım, çoğu otunu getirdiler. İnşallah şifa olacak. Yaklaştık mı? Bir saat İstanbul'dayız inşallah. Patlamayı duyunca uyanırsın. Çok az kaldı. Kocanızın hainliğini kabul ederdim. Lakin sizin hainliğinizle sarsıldım Seniha. Artık sizin de kocanızdan farklı olmadığınızı biliyorum.
Herkes atlara. Hiram kaçıyor. Düş peşine, düş! Ya! Geliyorlar. İn aşağı atlardan, in! Ver atını, ver atını. Ömer'i koruyun! Mermiden daha hızlı olan şimşeğe! İçinde kurşunu saklayan dağlara! İntikamı helal kılana! Attığını kavuşturan Allah'a yemin olsun! Seni geberteceğim İramit'i! Bundan kaçamazsın! Mühim bir jurnal var paşam. Nedir o paşam? Buyurun paşam. Çatalca tarafından gelen tren patlatılmış. Patlamayı göremedim. Gerçek bir şöleni kaçırdın. Uyumayacaktın Sara. Barut, ateş ve duman. Nesi şölen bunun? Yanan Abdülhamit'in canı. Duman olansa Osmanlı. Tren infilak etti. Bundan sonra demiryolu hisseleri düşüşte, bizimkiler yükselişte olacak. Sultanın parasını borsada iç eden Bay Herzl, yelkenler fora diyor anlaşılan. Bir de Yahudi Bankası'nı kurabilirsem, o zaman işte rotamız Kudüs. Bir kutlamaya ne dersin? Sür Herzl, sür. Büyük Yahudi devletine doğru sür. De! Gel. Sultanım, tehdit ortadan kalktı. Aracınız teşrifinize muntazır. Buyurun, payitahta arabayla gideceğiz. Bu işin faili kim? Belli mi?
Hünkârımız izin buyurursa meselenin üzerine biz gidelim. Lüzumu yok paşa. Lüzumu yok. Sağ olsun Mahmut Paşa hadiseden evvel trene suikast tertipleneceğinin haberini getirdi. Vazifemiz sultanım. Bu suikaste mani olmak da vazifemizdi. Lakin beceremedim, kahroluyorum. Endişelenmeyiniz paşa. Ama sultanım, patlama havadisi tasdik olundu. Patlayan boş bir trendi paşa. Suikastin tertipleneceğinin haberini aldık. Lakin bombanın yerini bilmiyorduk. Biz de Kemalettin Paşa'yı çağırdık. Bombanın nerede olduğunu bilmiyoruz hünkârım. Nasıl mani olacağız? Telgraf çekildi. Tren Çatalca istasyonunda bekletiliyor. 60 kilometrelik tren yolu. Gerçi Celal Yüzbaşı aramaya çıkmış. Lakin bomba infilak etmeden evvel bulamazlar hünkârım. Toprağın altındadır. Ve bir hat çekilip uzaktan patlatacaklardır. Feda edeceğiz Kemalettin. Neyi hünkârım? Boş bir treni feda edeceğiz. Bir trene Sirkeci'ye yakın sönecek şekilde kömür yüklendi. Tren boştur. Sen Çatalca'ya gideceksin. Zevcemi ve mahiyetindekileri arabayla buraya getireceksin. Emredersiniz. Feda edilen boş bir lokomotiftir. Lakin kurtulan onlarca candır. Hünkârım, muhterem zevcenizden ne isterler? Neden böylesine bir tertip yapılır? Mesele zevcem değil paşa. Mesele aynı trendeki demiryolu makineleridir. Eğer tren infilak etmiş olsaydı makineler ziyan olacak, borsada şirketin hisseleri çakılacaktı. Demiryolu hisselerine yatırdığımız paralar eriyecek, başka birileri para kazanacaktı. Hem haremim hem de makineler zarar görmedi. Hamdolsun. Mahmut Paşa'nın yardım paralarını yatırdığı hisselerin kıymeti de muhafaza edilmiş oldu. Zulümleri boyunlarına dolandı hünkârım. Çok şükür. Bize hücum edenler bilsinler ki müntakim olan Allah zalimlere karşı intikamına bizleri memur edecektir. Kız nerede? Merak etmeyin, emin ellerde. Lakin ben vaktinde yetişmeseydim, herhalde siz kızı susturmak için... Hayır Bidar Hatun. Ben sadece kızı alıp daha iyi bakılması için. Bırakın Allah aşkınıza Seniha Sultan. İkimiz de kızın konuşmasını istemediğiniz için burada olduğunuzu biliyoruz. Siz nasıl böyle bir ihanet içinde bulunabilirsiniz? Mahmut Paşa'nın hatalar yaptığını bilirdim. Lakin siz... Onunla bir olduğunuzu bilmek beni derinden yaraladı. Hünkârımız öğrendiği zaman o da çok üzülecek. Rica ederim Bidar Hatun. Ben her zaman hünkârımızın selametini istedim. Bu yüzden mi hünkârımızın hastalığından faydalanıp Murat Efendi'yi tekrar padişah olması için iknaya çabaladınız peki? Hepsinin hesabını hünkârımıza vereceksiniz Seniha Sultan. Buyurun. Gidiyoruz hesap vermeye.